Tout le monde, tout de suite, le mot qui s'écrit yacht, mais ne se prononce pas comme ça. C'est un nom masculin. Alors, yacht ne se prononce pas comme ça. C'est première prononciation, c'est yacht, avec bien sûr un O ouvert, yacht. Ou bien, deuxième prononciation valable aussi, on peut dire yacht aussi, avec un O fermé. Ou bien, troisième prononciation, on peut dire yacht. Voilà, qu'est-ce que ça veut dire un yacht ou bien un yacht? Là, sur l'image, quand vous voyez, là, c'est un yacht. Un yacht. Merci.